Bharatha kotor gwnangwi warning rwjagwi tongo je watwi nokbar kotor phainai hinui. Hinkhe oboni bagwi Bharatha kotor ni montri okra rok jotono no warning rekha je hojak tongbaidi hinui. Hinkhe baksa baksa jagao hinkhe red zone alert bo rwwi rwjakha tei baksa jagao hingka hinkhe watwi nokbar phaiwi nokrok no porjonto kochok rwi tlang thangkha. Omo hai norok viral video rok nugui mankha na baksa nugui mankha na tei baksa nugya phano wngwi mankha na. Delhi Yamuna ni twiyo amsukhe twi bangwi thangkha aroni dam se phatinani nai tongkha. Jodi se aroni dam phati tangkha hinkhe Delhi o tong kaham tongnani nanglak eba kheba tong kaham tongwi manglak joto flood wngwi thangbanai tei ah jagani nokrok bo joto kochogwi ses wngwi thangbanai hinui saklaikha. Aboni bagwi ah dam ganani borok rok no ah jagani kutulna bagwi bo warning rwjakha. Jora tongsani ah jagani kutulya hinkhe ah dam kuwagwi twi joto phaibaikha hinkhe gana guni kebo phano banchi kwlak o twi ni jarwi joto no phopsaktwi wngwi thangbanai je building kotor rok tongmani bai. Tei Mumbai o hinkhe watwi tabuk jora bo thagyako wawi mangtongkha tei ah jagani lama rok joto flood wngwi paikha gari rok thangna phainani belai kheno kosto wngkha tei jara chakri job rok khlai tongnai rok thangna phainani bo onek no kosto. Tamoni hinkhe watwi gari rok bo thangna phainani bejal ongo choli maya ongo ah bagwi baksa hingka hinkhe nogo no chopjaktwi wngwi tongkha. Tei pahar ni kok sana hingka hinkhe ah jagani borok rok no helicopter bai se rescue khlaiwi manaharsio tamoni hinkhe pahar jagao to ha se kuwagwi pai o joto. Na building kuchuk tongo building kuchuk sakao kawi survive khlai tongnai omo kahai jaga kwrwui ni bagwi borok joto flood wngwi thangma bai ah jagao tongnani jaga kwrwui kha borok no helicopter rok bai rescue khlaina arjakha. Tei Yamuna Nodi ni twi bo haino hai tei sakirima sinjak khlaiwi twi torjak jodi o twi kuwagwi thangkha hinkhe gana gini tongnai rok joto ses wngwi thangbanai. Tei prashashan rok Delhi Mumbai o tongnai borok rok no jotono no warning rekha je saklaikha gari o mic thepawi haikhe saklaikha je jotono hojak tongbaidi tei gana gini dam gana nodi gana tongnai rok joto kubuni jagao sewi thangbaidi hinui bo saklai rwbaikha. UP o hingka hinkhe tungmani amsukhe tungkha o tungmani mari tamo saimanya watwi kotor nokbar kotor de phainani tong phiaba ah jagao hinkhe watwi bo waya nokbar bo phaiya amo kahai situation wngwi tongkha. Ah jagani borok rok hinkhe watwi nokbar nasinglaijakh phiaba amsukhe kolongmani borok tongmanjakya wngwi tongbaikha. Amsukhe tungo salo hingka hinkhe kebo phano fatar o ongkhormaya khamwi thangano amo kahai amsukhe tungkha agini sai phano. Bihar ni Araria tei Kishanganj jila o bo omo haino saklai rwjakha ah jagao watwi nokbar kotor pherang kokjaknai hinui tei ah jagao bo warning saklai rwjakha. Tei gramin elaka rogo jara kheto khai janai sara bochor omo rok joto dongso wngwi thangbanai hinui sajakha. Tamoni hinkhe watwi nokbar kotor phainai flood se wngwi thangnai ba o manui khwnui kaijagui chanai ba boro tikinai abo haini bagwi jotono no warning rwjakha. Tei khola jagao tatongdi hinui bo sajakha jotono no. Bo jorao dam kuwagwi twi achomsa phai rwno kebo phano sawi manglak tei o dam no muthungbu bo narwgui manglak borok. Bihar dige o hingka hinkhe 25 August dige o belai kheno watwi kotor nokbar phainai hinui sajakha. Hinkhe buini ayangsi amsukhe watwi nokbar kotor phaiwi tongkha hinkhe chini Tripura haste o bo omo hai phainani chances tongo. Aboni bagwi kobokjao jotono no hojak tongbainani bagwi chini yang bo chikon mikon dam tongo jodi o dam rok kuwagwi thangkha hinkhe nanglai dam joto nangwi thangkha hinkhe chwng bo belai kheno risk wngnai tongnani ah bagwi no sao jotono no hojak tongnani bagwi video no belai kheno share khai di.
Tamni hingke joto no o video no nugui hojak ang bainani bagui.